John Paul yw'r gŵr yng nghanol y cylch Ceffylau. Beirniad adran y Ceffylau chwaraeon. A dyma'r dosbarth i ebolion, ebolesu a adferch blwydd. Ac dyma ni ar ola i fynd allan o flaen y beirniad yn yr adran yma. A Wyn Morris sydd wedi bod yn gwylio'r cyfan gyda fi. Wyn, mae'r dyn bach yma wedi exeitio'n lan yn do. Ydy. Mae dosbarth i fod dangos bod y cyffilin ystwyth a gallu symud dros unrhyw dir i wedi gwir. A o'r teg, mae John Paul wedi cyffwrdd dangos na un enw fi, achos mae wedi cyffwrdd jwmpa mas o ffordd 2-3 gwaith. Wel, dyma'r un ola fydden ni'n gweld. So very by design wrth y march. So very ag allan o Bolivia. Dwi'n cael un anodd i ddeud yr enw yma. Yr adran yma mae'r rhaid ddeud. A mae'r ceffi bach yma, mae'n mynd yn neis y pub o'r e'n mynd. Symud yn ysgafn, Ydy, o'r teg. Mae'n just wedi cael un anodd falle i ymdopi gyda'r amgylchiadau fan hyn yn cylch y Ceffylau. Wrth gwrs, dyn ni mewn pabell. Ac mae yna digon o sŵn, digon o fwrlwm fan hyn. So, fel dyn ni wedi gweld yn y dosbarth blaenorol, mi fydd y beirniad John Paul yn gofyn iddyn nhw cerdded amgylch y cylch yma cyn eithon nhw mewn drefn. Os yna un sydd wedi cymryd y llygad yn barod, Wyn. Mae sawl i mae wedi gwir, ath Ceffyl a'n Bassett yn dda ofnadw, war y teg, ath e ddim byd yn wrong. A edrych eitha balanced a popeth ffili. Mae doi mawr Pembroke stud yma, mae'r un i ath rhin i dda. So mae cwbl o Ceffyl yn neis ofnadw, mae hwn yn ddosbarth cryf. Wel, John Paul, dwi'n siŵr cael grysu draed fan hyn gyda'r Ceffylau chwaraeon. Y dosbarth i ebolion, ebolesu neu adferch blwydd. Pwy fydd yn ennill y dosbarth yma a mynd ymlaen i gystadlu am y bencampwriaeth yn y ffair ea. Mae'r het yn cael ei diosg a mae'r chosglymau yn cael ei gyflwyno yn adran y Ceffylau chwaraeon. Dyma'r dosbarth i ebolesu, ebolion neu adferch blwydd a'r enillydd fan hyn ydy Mrs Leander Walton gyda Cosette Prospect. Ymgyrchiadau mawr iddi hi. From Starport on 7 with Cosette Prospect. Second is 1017. And Bassett from Dorset with Born to Boogie. Third, 1023, Laura Morgan from Kidwelly with Colorado. Fourth is 1022, Tonelli Humphreys, Pembroke Just Me. Fifth, 1020, Rosita Gamer with Tarika. And in sixth position, 1021. Right. Tonelli Humphreys with Demetrius Larkenhever. Yeah. She won the podcast. Oh, lovely. Awesome. Another quick word. If you come and stand, you're all right? Yeah. Lunch enthusiasts, if you have the run. Well, dyma ni, Mrs Leander Walton yn ennill. This is quite the story, isn't it? Tell us about this filly. This is a foal sister of the foal, just won the foal class. This is Cosette's Prospect. So you won 2 classes here at the fair this year. Yeah, she won the foal class last year, and her brother won the foal class this year, and she's won the yearling. Oh, well, a massive congratulations. No stopping you now. No. So it's going to be a good championship either way. Oh, hopefully. Belfast's a really lucky place for us. She was a champion Irish draft at the spring fair, and she won the hunter class at the summer fair as well. Well, they're all Welsh is obviously the place. Yeah. Diolch yn fawr. Thank you.
Else together, therefore, they led off by the winner. 1025, Leander Walton from Southport on 7 with Cosset Prospect yn dychwelyd i'r ffair eiaf i giro eto eleni ar y dosbarth ei ebolion ebolesu neu adferch blwydd yn adran y ceffylau chwaraeon. Llon gyfychiadau mawr i Mrs Leander Walton.